o wele mokgapa mogolo Morena Nelson Rolihlahla Mandela. O wele fase ka dinaka, o wele lefatshe la Djuma gwalla le dinaka. O fetile jwalo ka morethi leihlo le monana se sa mmona. O wele re sa ithekgile mekokotlo ka yena, o wele re sa moswere jwalo ka lepara la rena. Goreng e pitša mpherefere kgaba-kgaba gare ga Ramasedi, goreng nke ga e sa le modimo wa dikgaogelo. Mathata ga a nyaka go fela maphelo, mathata a fetotše lefase pelo go thuša ka la pelo ga letlale. O wele mokgapa mogolo re šetše mahlomoleng, nkaneng ke modimo o falala pefelo. Ruri ditšhuana di kopane le matebele a bina, ruri sekgapa se wele re tlo šala re bonwa keng. O wele mosegare re lebeletše ga a phutha merwalo, go thwe o dutše le ba moloko wa dinganga, phutha o tloga ya ba go bona. Ke kgale sekgapa re šile empa mathata re sa kopana le ona, go lebala ka wa gagwe mošomo ga go bonolo, go itirang ke re a kgona ntle le yena ga go kgonega. Boradia bo laola lefase ga rena botšhabelo, ge nkabe sekgapa sa le gona e go tla ba yena setšhabelo. O wele mokgapa le bitla le metše jo botalana, o wele Morena Nelson Mandela robala ka kgotso. Le hono re gopola wena, le hono tšohle di ka wena. Wa lena mongwaji, poet.